Mana bubuhan panggilan? Balik. Balik. Ronde pertama, ronde kedua. Anda ini sudah menjadi pertanda. Ronde pertama dimulai. Kita saksikan. Awas. Aja sira bilik makin awas sira. Aja sira mundur. Kali. Awas, awas. Oh, awas, ya, mangkin. Oh, aja, sudah mundur. Ya, lagi, ya, mana bubuhan panggilan? Balik. Balik. Ya, lagi, ya, mana bubuhan panggilan? Balik. Balik. Matur tabiasih, matur tabiasih. Iya, baiklah, saudara. Awas. Awas, makin. Hai, jelek, makin. Masih ronde yang sama. Masih ronde yang sama. Ah, berjalan. Lagi ya. Awas. Ah, saya dia. Ini terima bubuhan yang manira makin awas dia. Awas. Awas. Iya, penyamaran. Penyamaran, penyamaran, penyamaran. Luar biasa, saudara. Ronde kedua telah usai. Hingga menuju ke ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Suriwa berhadapan dengan Mayung Lepas. Oh, Suriwa, aja sira mundur sama karen beda lega. Apa deh ini Mayung Lepas balik kamu karen beda pemerintah. Satu kali sira tahan lagi balik angkat senjata dira. Aja sira mundur, tak mundur, bilik, tak bilik, awas sira bang.